What's up guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kembali lagi dengan aku di channel aku Anak Desa Ariel. Wes guys, jan geger pokoknya ini. Angin besar melanda desaku guys, Desa Ketro, Kecamatan Tulaan, Kabupaten Pacitan. Wes anginnya kayak ini ki. Buat yang lewat jalan raya Wonokarto Ponorogo, harap berhati-hati karena di sana tuh banyak pohon pinus yang bagian atas sana guys. Deh, jangan kayak ini guys. Ya kayak mana ya guys. Ini kabelku sampai putus guys. Jangan geger pokoknya lagi guys. Nak duran nih gua. Yo. Ayo angin ini jalan. Ki anginnya jangan gede banget guys. Kayak ini ki sampai ini loh guys. Tanaman rumput gajah itu sampai ini bolak-balik kabeh. Kayak ini. Wah. Kayak ini guys. Wah, teh kayu-kayu sing yang nih. Rontok, pinus-pinus. Jan bayani pol. Buat kawan-kawan yang mau melintas ke arah jalan raya Ponorogo, Rayun dan sekitarnya, ki anginnya jan lagi gede banget, lagi musim angin. Kayak ini loh, rumput-rumput gajah dek dekat rumahku sampai ini sampai bolak-balik. Ini loh guys yang ini. Ki mau akeh guys ning hutan pinus sing pohon-pohon pinus iki sing tumbang akeh banget. Wis muga-muga gendang berhenti. Jalan di sana guys. Wah anginnya guys. Angin bahaya nih guys. Yang mau perjalanan ke Ponorogo melewati jalan raya Wonokarto Ponorogo, harap berhati-hati. Anginnya kayak ini, cuaca ekstrim. Loh, kabelku sampai putus guys. Kabelku putus. Bahaya nih tenan. Lah yo. Lah sing ning daerah dhuwur kono akeh banget kayu sing tugel. Apa kayu sing tugel? Iya lah, gede-gede kayu. Lah koyo ngono kabeh nek sing daerah kene. Sing daerah dhuwur. Jeklok-jeklok koyo ngono ae. Iki kaya sandure biyen kae lho. Apa iya? Ngene iki lek terus udan sing jarah bahaya nih. Dhuwure kaya ana bayang. Ndak ya.
bahaya banget guys pokoknya. Apa mana ndek desaku ki rumah-rumah ki ndek sekeliling rumah ki akeh pohon-pohon sing tinggi-tinggi ini. Nah, jalannya arah sana. Jalan rayanya. Jan Bayani. Kayak banter men ya. Lah iya. Oh yang ini. Gletok-gletok. Lah ya kambil iso kaya ngono kae goyange. Wadem. Nah, ini loh guys anginnya. Geger pokoknya ini. Angin besar melanda Desa Ketro. Wilayah Desa Ketro inilah. Semoga semuanya baik-baik saja guys. Tenang Jan. Lah ya banter kayaknya. Gimana sing bagian dhuwur kono guys. Sing bagian dekat sama hutan pinus iki jan akeh banget pohon-pohon sing tumbang. Mergo angine jan banter-banter. Sepuro ngene omah. Kurang tak sambung kabel sing pedot, Mang. Oke guys, saling mendoakan semoga anginnya cepat reda dan semoga semua baik-baik saja guys. Oke, jadi cukup sekian dulu untuk vlogku kali ini. Sekilas info buat kawan-kawan dan buat teman-teman semuanya yang mau melewati Jalan Raya Wonokerto Ponorogo, harap berhati-hati karena sekarang angin lagi kencang banget. Oke guys, jadi cukup sekian dulu untuk videoku kali ini. Terima kasih buat teman-teman semuanya. Jangan lupa dukungannya dengan cara like, komen, share, dan juga subscribe supaya aku makin semangat membuat video selanjutnya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.